No i tak, wstaliśmy. Dzień dobry, witamy w kolejnym dniu naszej przygody. Dzisiaj się chillujemy, zwiedzimy Prater. Jak byłem ale w twoim wieku, jak słyszałem, że ktoś był na Praterze, to było tak, jakbym poleciał na Marsa. Było takie miejsce, które krążyło gdzieś wśród młodych ludzi, zupełnie niedostępne dla chłopaka z Polski. Jak się spało pod mostem? Trochę głośno. Tak huczało w nocy, że aż się budziłam, a zazwyczaj się nie budzę. Ale ogólnie fajnie. No jeszcze kimaj sobie. Pokażę wam, jaki tu widoczek mieliśmy z okna. I Dunaj sobie spokojnie płynie. Tam już ćwiczą na kajakach. Aparat ma jakieś problemy z rana, widzę, wyostrzenie. No i tutaj przez ten most, pociąg co parę minut po prostu jedzie. Tylko jacyś artyści ewentualnie się mogą pojawić. No i tacy przygodowcy jak my. Śniadanie by się przydało. Dzisiaj chill, ale to nie znaczy, że odcinek nie będzie aktywny. Zapraszamy serdecznie. 5. dzień, Ala, 5? Tak. 100 godzin dopiero jesteśmy, Ala, w podróży. Ile jest w tygodniu godzin? 8. 168 godzin jest w tygodniu. I nie ma ani więcej, ani mniej. Jak ktoś mówi, że nie ma czasu, to znaczy, że nie jest zainteresowany daną relacją albo zrobieniem czegoś. Jak je wykorzystasz, to twoje. Tak jak wspomniałem, dzisiaj chillujemy, ale to ty, Ala, może zdecyduj, co byś chciała. Dobra? Dobra, to Coś tam znajdę. wybierz, może mnie zaskocz. Takie, co byś, cokolwiek. Dobra. I tak zrobimy. A taką podróż, jak teraz odbywaliśmy przez ostatnie kilka dni, to jak oceniasz w skali od 1 do 10, w skali trudności? 9. 9? O, no to hardcore, nie? No. To dzisiaj dzień dla ciebie, całkowicie. Okej? Tak. No i bang, zaczynamy kolejny dzień. Dzisiaj zrobiliśmy sobie przerwę od takiego biegania. Jak, Ala, się czujesz bez plecaka? Fajnie. I po raz pierwszy nie mamy tego ciężaru na sobie. Co robimy? Idziemy na Prater. Prater to najstarsze wesołe miasteczko na świecie. Jest inne niż wszystkie takie lunaparki, ponieważ działa trochę w starym stylu. Mianowicie wstęp jest darmowy, można sobie tutaj spacerować, a płaci się za poszczególne karuzele, czyli taki system pay as you go. No, niektórzy Wiedeńczycy po prostu przychodzą tutaj na watę cukrową, pospacerować i na piwo. Nie muszą płacić biletu wstępu. Wiener Riesenrad, czyli ten diabelski młyn, który widzicie tuż za nami, powstał w 1897 roku na 50-lecie panowania Franciszka Józefa I. Miał być zburzony przed końcem I wojny, chyba w 1916 roku, ale jak widzicie, przetrwał do dziś i stoi sobie jako ikona Wiednia. Jeszcze taka ciekawostka, w czasie II wojny światowej połowa gondoli uległa zniszczeniu. I to, co widzicie, jest ich chyba 15, a było kiedyś 30. Spoko, nie? Jedziemy? Możemy? Trochę wygląda, jakby ktoś podoczepiał wagony z tramwaju. Nie? No. No, tu jakaś aferka z policją, ambulans. Nie wiem, co się tu dzieje. Jak zwykle jakaś afera. Spory ten teren, prawda? No. Ty, tam jak jest roller coaster, idziemy. Przyjemnie dzisiaj jest, nie?
Było 33 stopnie, a nagle jest 28. Ale co ci chciałem powiedzieć, historia tego parku sięga roku 1766, kiedy cesarz Józef II postanowił otworzyć ten teren dla wszystkich w Austrii. Każdy mógł sobie tu przyjść, nie było to tylko zarezerwowane dla cesarza, czy jego rodziny, czy arystokratów, tylko dla wszystkich. Dlatego ten park wciąż funkcjonującym, najstarszym parkiem rozrywki na świecie. Na początku były tu jakieś skromne karuzele, kilka obracanych tam na korbki, stragany z lemoniadą, nie było waty cukrowej, ani innych Instagramów. Tak to się zaczęło, ponad 250 lat temu. To co? Idziemy na tamtego bad boya? A tam jest największa karuzela łańcuchowa na świecie. Za tobą. Tam? Tak, 117 metrów. Nie wygląda. Zupełnie nie wygląda. Ja byłem na takiej jednej tylko w Japonii i powiedziałem nigdy więcej. A co dopiero, i tam chyba było 60 metrów. 117 metrów, 30 chyba 5 pięter. Jak byłem tutaj kilka lat temu, tylko w zimie, to większość tych karuzel, no z oczywistych względów, nikt na karuzeli nie lubi chyba jeździć w zimie, było zamkniętych. Teraz jesteśmy w pełni sezonu. To jedziemy tym na rozruch, co? Dobra. Właśnie wyszliśmy z tego pomarańczowego rollercoastera. Miało być jako na rozruch, no nie? No. Jakie są efekty uboczne u ciebie? No to mi tak docisnęło i to tak boli tu trochę, ale fajne to było. Mi się w głowie kręci, dawno mi się na takiej żadnej karuzeli nie kręciło, no bo to jeździło w kółko i w kółko, ale fajne przeciążenia, dobra rzecz na start. No to chyba coś poprawimy mocniejszego. Oczywiście no nie możemy okrasić tego wideo, no bo wszystkie rzeczy trzeba trzymać przy sobie, nie daj Boże jakaś by kamerka wypadła. No i zdecydowaliśmy jednak, że odpuszczamy totalnie, jesteśmy tak przebodźcowani, nie? Tak. Ospali i przemęczeni tymi naszymi podróżami, no bo w sumie jest piątek, a w czwartek wyszliśmy z Krakowa autostopem do Portugalii, ale w sumie się ucieszyłem, że Ala odpuściła, bo mi się też trochę nie chce. A mamy tych przygód mnóstwo, nie? Nie trzeba jeszcze pompować się adrenaliną. Fajnie tu było przyjść, bo jest to no, takie fajne. kultowe miejsce. No, zaliczyliśmy jeden rollercoaster, można powiedzieć, że byliśmy na praterze. Tak. Kaczmę zajdzie. Ala ma takiego pieska O i parówka. swojego, parówka, czyli jamnik. Ala ma bigla, nie? Czyli bigiel ma Ale. No Jak to chyba było? bigiel ma, ale. Chyba tak. Nie namawiam, ale jesteśmy już tu trochę, może byśmy poszli na ten bumerang, bo wygląda ciekawie. No w sumie nie głupi pomysł. Powoli się przekonujemy. Popatrz do góry, jaka wielka to jest wieża. No. Jak to się tymi nogami?
Na taką ciuchcie, co? Możemy iść. Byłyśmy na takiej z Agatą we Włoszech. Na takiej W tej małej... Mirabilandii? Nie. W tym roku. Wesołe miasteczko, ale to było takie wsiowe. Były może ze 3 kolejki, takie małe. No i byłyśmy na takiej ciuchci. Pędzimy szybko na Wiener Rheinstadt, czyli na to najstarsze koło młyńskie. Mamy 10 minut do zachodu. Trzymajcie kciuki, bo może być kolejka, nie? No pewnie będzie. Jest niezła kolejka? Ale nie ma tragedii. Zobaczcie, jaka fantastyczna tutaj makieta. W 1683, kiedy Jan III Sobieski przybył z odsieczą pod Wiedeń i przegonił Turków. Mamy tutaj inscenizację tej bitwy. Wczoraj mój przyjaciel powiedział, że pędzimy zalą do Wiednia jak Sobieski z odsieczą. Ala, i co myślisz? Myślę, że to było ciekawe doświadczenie. Tak zobaczyć z góry. No dosyć wysoko, ale tak idealnie. 64,5 metra. I akurat trafiliśmy tak, że jeszcze było trochę tego zachodu ekstra. Najstarsze koło młyńskie na świecie. Jeszcze taka mała ciekawostka, na początku XX wieku Prater był jednym z nietypowych miejsc, ponieważ organizowano tutaj pokazy lotnicze i loty sterowcami w latach 30. tuż przed wojną. Nie wiem, słyszałeś o takim sterowcach napełnionych helem, cepeliny tak zwane? Takie wielkie takie serdele, takie parówy latające. I na dole było one wypełnione były właśnie tym gazem helem. I na dole był tylko taki koszyk z ludźmi. One miały nawet do Ameryki lecieć. Tylko wybuchały często i ludzie ginęli. Było kilka takich katastrof i zaprzestali już produkcji tych sterowców. No i tutaj na Praterze właśnie organizowano różne pokazy lotnicze, pikniki. Nie wiedziałam. Całe życie się uczymy. Tak jest. Poli? No trochę cukru nie zaszkodzi, no. Po tych emocjach. Ja myślę, że jeszcze może roller coaster. Zobaczymy, bumerang. To wie. Bijamy na bumerang. Póki jeszcze mamy czas do live'a.
Chodź, Ala. Wyszliśmy właśnie z bumerangu. Jak... Ja. Na początku jak wyjeżdżaliśmy, to się tak mega bałam. Później było fajnie i znowu tam wyjeżdżaliśmy z drugiej strony i się bałam. I później to drugi zjazd tyłem był trochę gorszy. Byłem na kilku rollercoasterach w życiu, ale ten był unikalny ze względu właśnie na ten powrót i tylko trzyma nas taka jedna jakby uprząż. I się tak bałam, że się wyślizgnę po prostu. Ale jakby to stało i chciałabym się wydostać, to pewnie bym dała radę. No. Ja z kolei się tak zacisnąłem, że nie mogłem oddychać, ale stwierdziłem, że jakoś na takim półoddechu taka kolejka ile? 7 euro za osobę. No. Dobra jazda, a teraz lecimy, bo za 15 minut mamy umówionego live'a oczywiście. YouTube 22, Instagram? 22:30. Ja, natürlich. No i pyk, i koniec po praterze. Dzięki, że byliście dzisiaj z nami w tym odcinku. Idziemy wypocząć. Dziękujemy wszystkim i sobie nawzajem. Dziękuję. O. Do zobaczenia. Pa.